Qu'enfant que je fus s'en vint à moi, une fois. Inconnu son visage. Il ne dit mot, nous cheminâmes, chacun fixant l'autre en silence. Nos pas, rivière s'en allant inconnue. Les racines nous ont réunis au nom de ces feuilles qui voyagent dans le vent. Nous nous sommes séparés, forêt écrite par la terre, comptée par les saisons. Toi, l'enfant que je fus approche. Quoi désormais? Pour nous unir et que nous dire? L'iscle serra las regles, dervir pauges, les drôles bénutes del lac. L'île porte les stigmates des rires des crécelles, d'enfants venus du large. Inventaven l'un per l'altre d'historios fantasticos. Y había de balenes de la lengua curiosa. Y había de estas parolas ornadas de sal, e nostras lágrimas vertadieras, quand l'estiu fresculant nos rendió extranjers l'un à l'autre. Nous inventions, l'un pour l'autre, des récits fantastiques. Il y avait des baleines au langage curieux. Il y avait des paroles ornées de sel et nos larmes véritables quand l'été déclinant nous rendait étrangers l'un à l'autre. Enfant de l'instant, je suis né pour chanter ma saudade. Hier, aujourd'hui et demain, dans le sourire du rêve sonore et du souffle que je porte au cœur depuis Douala, là-bas, pas si loin d'ici, où j'ai poussé mon écrit de poésie. A l'ombre des talleres m'enseñabas tus jocs. Habían pas d'exams y carejabas de trésors, destapau poches tracades. À l'ombre des étals, je goûtais à tes jeux. Nous n'avions pas 10 ans et tu charriais des trésors dans tes poches trouées. Toute enfance blessée garde dans ses plaies des mots abrupts, retenus sans cerf-volant et portés en silence. Avec l'agilité d'un animal à prendre des assourdissants afin de libérer les opéras solaires en marge. Peu à peu s'édifie l'évasion glissant de trilles vivaces aux envols des rémiges primaires libératrices. Alors l'enfance blessée conquiert le quotidien, fasciné par l'éclair transitant à l'entame de l'obscur. En saison résiliente perçant l'écorce du cœur, l'enfance est une clameur au mystère des ramures. Que t'ajulavi, que putaui a monde, comme l'ange s'apmonta de captaseu. Je te berçais, je te portais au monde, comme l'ange au chemin tracé s'envole vers le ciel. Net sadeui pas numam, n'eras pas solament incarnat, qu'eras mens lluny déjà, sous camí de la conscience. Je ne savais point te nommer, tu n'étais pas un corps seulement, tu étais déjà plus loin sur le chemin de la conscience. Qu'eras bien leu l'unum poeta, la sul amna, la scena d'un corps desveillat infin, au calme et passible mouvement de la vie vivente. Tu étais peut-être le nom d'un poète, son âme la cendre d'un cœur, sensible enfin, dans le calme et paisible du tumulte de la vie. La nostalgie, une douceur de l'enfance sur les sentiers de la destinée humaine. La nostalgie, le songe est sur l'étang, une parole à reverdir l'infini de l'oubli. La nostalgie, la mémoire éclaire le rêve, dans l'attente et la patience sur les chemins de l'exil. Visios, Ulisses, diz un murmullo, al dedins de nas palmas, et passejabas ta lengua, et son parfum de figues, sus mas magras ofrendas. Tu disais Ulysse dans un murmure, au-dedans de mes pommes, en promenant ta langue et son parfum de figues sur mes maigres offrandes. À force de fleuves, ma cartographie, chorale de comptoir qui réveille les villes muettes, oh bouteille, éternel cadavre, que mes nuits enfantent à cheval sur ma jeunesse, j'avance débridé vers l'immense. Te boni retrouvar drole, retrouvar aquells junts de rentados, que escalpraven ta cabelladura de sable et de sal. Je veux te retrouver, retrouver ces jours de grand vent
qui sculptait ta chevelure de sable et de sel. Dintasma servavos lamium, alma vitacerado, eras pasome en cara, mas ya promesa la guerra, eras un animal mainache, ignorando taste del sang et désirable ta moussegado. Tu retenais ma main et j'aimais ton étreinte. Tu n'étais pas un homme encore, mais déjà promis à la guerre, tu étais mon animal enfant, ignorant le goût du sang, et je désirais ta morsure. Nous l'avons désiré berceau, de champs de blé remplis, verdoyant dans la nuit. La poésie est malade. Les souvenirs sont venus mourir entre mes mains, avec plus de violence que les jours vécus sur terre. Oh dire, ô combien nous aimions cette voix qui parlait sans mesurer l'arrogance humaine, cette voix plongeant dans les affres et les abîmes, cette voix dont nous avons souffert d'entendre les mots si tendres être rejetés, et notre impossible consolation de n'avoir su agir à temps. Rhapsodie. Corps renonçant à la clôture, elle travaille son élan à l'aune des tempêtes. Des armes pour prononcer sa blessure. Fussent-elles stridentes et orageuses, il faut écouter les larmes pour venir aux autres, vue sèche. Tu hisseras ton cœur jusqu'à sa montagne verbale où lumière applaudit colère. Rhapsodie rouge. En elle faites un cri. Plus dense que l'hiver, plus brave qu'un volcan enragé. Tu n'allumeras pas la radio, tu garderas seulement l'écho des tourterelles, la cocagne froissée du temps. Tu n'ouvres plus un livre, pas même un poème pour te défendre, pas même le réel de ta hanche qui me frôle. Nous gardons le silence. Rocher, surgit des limbes de l'océan, nourri des feux des volcans, au passage des tempêtes, dans l'ardeur des jours brûlants, le sauvetage n'est pas pour avoir raison des tréfonds des eaux mortes, mais des flammes vives. Il tombe comme un sac sur la première chaise, étend ses pieds meurtris sur la seconde chaise, fatigué. Il a mal à la vie. Regarde ses mains flétries qui jamais s'affichent. Dans les romans sans patrie, il passe des enfants graves et se rêve le printemps. Dérive. S'agit-il vraiment de rassembler quelque chose, alors que tout s'en va, que tout brille, en fugitive poussière puis la nuit? De rassembler des mots, à la place d'on ne sait pas quoi, qu'on a vécu, qui vient, de la poussière de mots, un poème. Je cultive mon sourire, sans me soucier de comprendre davantage. Combien de fois te l'aurais-je dit, écoutant dans l'eucalyptus violacé les cigales, recommencer toujours le même psaume ancien, broder le même motif, lettre à lettre, dans un coin de la nuit, le même chant fruste, aveugle, qui se déplie et s'étire, qui se déplie et s'étire tel un ruban pour aller s'enrouler à la taille rouge de la mer. Combien de fois? Voleur de foudre, compteur de feu, allumeur de flammes vitales pour les âmes, nous sommes des ingouvernables, vivant vibrant dans le tempo des mots et des actes qui délivrent, des égaux mortifères, identités meurtrières, légendes assassines de notre humanité qui saigne de
d'être assigné sans cesse à vivre, que dis-je, à mourir. Recluse, spartiate, recroquevillée sur elle-même, notre humanité qui saigne de se faire la guerre, notre humanité qui saigne d'avoir perdu la paix avec elle-même. Quel chemin, quelle plaine accueilleront vos pas? Quelles langues seront le terreau de vos songes? Quel livre pour donner aux ombres balbutiantes l'éclaircie d'un soupir? Quelle fleur à aimer pour renaître en un souffle du brésier des forêts? Quelle cime à gagner pour saisir la clarté dans l'épaisseur des nuits? Quel radeau à laisser à vos âmes errantes lorsque gît le berceau des rives de naguère et clameurs envolées dans cet été sans trêve? Lorsque l'hiver s'éteint, transit des souvenirs d'une pluie de promesses, lorsque l'aube surgit, privée d'antres fertiles, quel chemin, quelle plaine, quel horizon sera? Le poème serait-il cette chose infime qui entoure le corps et l'absence, ce peu qui brûle et brûle encore dans la rose insoupçonnée? Que de ruines et de paroles abandonnées. En ce haut lieu où tant de choses se sont faites, lumière et feu, ainsi en est-il. Et ainsi en sera-t-il de nous-mêmes qui traversons encore l'espace, l'être et le temps du peu. La nuit alors se désenlace de pigments à lever dans l'avivement des aurores. Prendre le large en ton île, rejoignant le feu des mers, y embraser l'offrande où le silence s'attarde, à l'estrand de ton regard, toute région se perd, soleil posé sur ton visage et l'étendue. En un baiser toucher l'astre à la crue de notre âme, coquelicot effleurant son jupon. Nos ailes traversent la destinée des sources, partant quelque part avec nos bouches. Ici, tout est à sa juste place. L'amour frissonne d'un effacement de siècles en nos corps. Trébuche une trouée de songes, temps figé, fulgurant, sur le drap incrédule à vol d'oiseau. Suels en la couleur d'abam laurace, quand respus destrio lucel de la mar, et que las isclas semblos de traux in lumiral. Île nue,
poussière d'Atlantide rescapée, tu as dû accepter, pieds nus, un cœur volcan sans peau de montagne, le temps trop court de la source jusqu'au sable, l'exil et le naufrage au départ des sentiers. Île advenue, tu as su tout improviser, pieds nus. L'avenir sans origine, les fleurs belles sans parfum, les fruits de passion déracinés, et l'embellie des sucres sur le venin des cannes. Île bienvenue, tu as su tout réconcilier, pieds et poings nus, l'ouragan, la berceuse, la confiance avec la nuit, le sable et la fertilité, et la genèse après l'exode. Île ballottée par les vents, vents bonimenteurs, ciel ravagé par les folles freux, déjà se font entendre les remuants délices des arbres, les cris rancuniers d'oiseaux, survolant une rivière, son, appel, bruit insolite, paysage privilégiant le rêve à la réalité. Sus la falaise du monde, cum un reproche apparent, luben, et lucio pas incessants degun las but, qui reculten las couleurs de la terre. Île que je chante, peins, sculpte, porte en moi comme un enfant. De beaux éclairs sonores meurent sur l'océan, désorientant sirènes et poissons. Dans le voisinage des îles, habitées de 1000 songes, dans le fracas du monde, nous avions la nostalgie du petit accordéon sur le pont. Île soudée par les rivières, tant de promenades dans l'insouciance, comme des envolées se posant sur le quai. Le soleil renversé nous poussait vers le rivage, nous guettions le retour de la cigogne au ventre blanc. 7 fois, 7 jours, à l'attendre, debout, sur la même vague. Île en face, retenait, oubliait de respirer. La mer qui mélange les langues retenait son souffle sur nous. 7 fois, 7 jours à sonder les nuages. Octobre sur le dos, novembre sur l'épaule, nos mains remplies de fétus de paille et d'amour, le cœur aussi vaste qu'un lit. Printen, entotusten, legirà, impregnatius la neu, lutu visage. Dans les îles où je m'en irai, tout le monde aura les cheveux frisés, de longues jambes fuselées, encadrant rien que du bleu. Et notre infini quotidien diluera dans l'espace nos douleurs de monde. Dans les îles où je m'en irai, je rêverai de pâturages cernés de gros nuages gris. Si je ne les ai pas oubliés, dans les îles où je m'en irai, il n'y aura plus de miroir pour noyer les narcisses dans le bleu de la mer ardoisée. Nous n'aurons
pas plus d'importance que les piquants d'un mot toussant. Le jour se lève, ample d'une destination. La beauté du cri chariant, la lampe des renaissances. Les forêts sont de longues traînées de temps. Elles sont des aiguilles qui percent la terre, déchirent le ciel, avec des étoiles qui tombent comme une histoire d'orage. Elles glissent dans leur bleu un rayon vif de souvenirs, l'humus de chaque vie où se pose une aile, légère, qui va au cœur. Les forêts sont des greniers peuplés de fantômes. Elles sont les mâts de voyages immobiles. Un jardin de vent où se cognent les fruits d'une saison déjà passée qui s'en retourne vers demain. Les forêts sont mes espoirs debout, un feu de brindilles et de mots que les ombres font craquer dans un reflet figé de la pluie. Les forêts sont des nuits très hautes. Les forêts sont un chant silencieux de naissance et de mort, la mémoire de saison qui se lève et retombe. Les forêts sont du temps qui s'immisce à travers, troncs, branches, racines. Elles traversent le feuillage du jour, capturent l'ombre, capturent l'éclat. Elles sont la solitude disséminée, comme poussière de notre passage, une poignée de roches qui savent les âges. Les forêts sont traits de traits noirs, les lettres désarticulées de mots, inconnus d'un matin qui hésite à venir. Elles sont des ossements que lèche l'invisible, une géométrie de souffles et de pas qui se perdent. Les forêts sont lièvres et renards, jungle d'insectes qui scintillent un soir d'été, quand c'est l'hiver. Elles sont coyotes, ours noirs, originales citelles, j'ai bleu, mes anges. Elles dorment nues. Les forêts attendent le vent, qui les fera tanguer comme des bêtes ivres, qui marchent vers leurs racines, si peu me fait vivre, quand c'est plein d'étoiles et que s'avance le poème. Les forêts sont des bêtes qui attendent la nuit pour lécher le sang, gratter la terre de leurs rêves, gratter l'écorce, boire l'offrande et se glisser dans un lit rempli de lucioles. Les forêts sont une planète silencieuse, une éclipse qui fléchit, le bois de barque à la dérive, alors qu'on croirait tout immobile. Elles sont un dessin de nature morte ignorant les écrans sur lesquels on les regarde sans ne jamais les voir. Mes forêts sont chemin de chair et marée de l'esprit. Un verbe qui se conjugue lentement, loin de Facebook, Instagram, Twitter.
Mes forêts sont des rivages accordés à mes pas, la demeure où respire ma vie. Mes forêts sont le bois usé d'une histoire que racontent des lunes tenues à bout de bras, quand s'approche la nuit et le hurlement de nos peurs. Mes forêts sont la mise en terre de vagues immenses et de mots que je ne reconnais pas. Elles sont un horizon de corps nus sur le plateau des heures, qui bascule soudain, la danse très lente des ombres qui vient hanter la machine de nos pas, et quand les brumes s'apaisent, mes forêts sont une poignée de rayons plantés dans un sol durci, avec le réveil d'un temps. Elles sont les paupières tremblantes d'un espoir qui parle, une langue d'écorce et de souffle, langue de tous les jours, humiliée, résistante, conquise, invaincue, qui trouble et promet, avec des mots de travers, de peut-être, mots de trop, où les temps se confondent. Mes forêts parlent la langue du fleuve, celle d'algues et de limons, de rivières qui débordent, corps fous de joie ou emportés dans les remous de leur vie. Elles disent nos mains d'obscurité, de frêle beauté qui pèsent sur deux mains. Mes forêts racontent une histoire qui sauve et détruit, sauve et détruit. Alors nous rêvons, comme la sève qui sera, comme le sang de ce qui n'est plus. Nous sommes auteurs de montagnes parmi les brumes affolées. Rien ne nous appartient. Nous dénouons, nous réparons ce que nous pouvons. Les forêts sont de longues tiges d'histoire. Elles sont des aiguilles qui tournent à travers les saisons. Et d'est en ouest, tout au nord, elles vont jusqu'au sud. Les forêts sont des cages de solitude, des lames de bois clairsemées dans la nuit rare. Elles sont des maisons sans famille, des corps sans amour, qui attendent qu'on les retrouve au matin. Elles sont des ratures et des repentirs, une boule dans la gorge quand les oiseaux recommencent à voler. Mes forêts sont des doigts qui pointent des ailleurs sans retour. Elles sont des épines dans tous les sens, ignorant ce que l'âge résout. Elles sont des lignes au crayon sur du papier de temps, portent le poids de la mer, le silence des nuages. Mes forêts sont un long passage pour nos mots d'exil et de survie. Un peu de pluie sur la blessure, un rayon qui dure dans sa douceur. Et quand je m'y promène, c'est pour prendre le large vers moi-même. Être poète, livreur de chants d'amour et d'alarme, chanter pour respirer, écrire pour inspirer, embarquer où tous les déluges on désaltère les fontaines, dans le désert seul voué à la noria
horizon vertical. Poète, on vit, on meurt de récuser les maîtres, les monstres, les murs et les armures. Car au-dessus des tombes et des charniers, au-dessus des gibets, des croix et des statues, au-dessus des micros, des codes et des prières, quand les dieux n'ont pas l'œil sur leurs écritures, il y a la floraison des paroles de pollen, de sang, de sève et de cisaille, l'horizon éclairé par le poète vigie. Poème, ô mon rituel, ensemence, le chant des morts quand viennent les témoins de l'éternelle nostalgie déposer leur offrande. Soudain, les phrases dans mon carnet se débarrassent de leurs points et de leurs majuscules. Elles ne veulent pas se finir, ni se commencer. Cette langue disparue, au lyrisme candide, épouse-la secrètement. Parle, que tu deviennes de la parole flambante, de la parole vivante, du poème et aussi de l'effacement de poème. Que par toi chantent les oiseaux des haies et ceux des lèvres entr'ouvertes. Que vienne, ô ma douce attendue, ce baiser d'oiseau et cette infime brûlure d'aimer encore. Moi, je viens de tout près, d'un instant clair, d'une aube réconciliée, d'un silence qui chante. Le temps lentement m'a réveillée de moi-même. Des outils sont épars dans ma tête. Moi, je marche sur les notes qui me font un tapis chantant. J'écris sur de belles pages de musique. La lumière tâtonne. Une humeur de brume perle sur les vitres. Entre un feutré de fougères et d'herbes folles, la rivière ondoie comme une femme heureuse. Je savoure cette île. Offrande de fuchsia, flambée de sorbier, des mesures d'eau, quand l'aube égrène son chapelet d'étoiles. Nous, orphelins et muets, écrasés d'ombre et de soleil, nous, malgré eux, malgré tu, malgré ils, malgré mort, nous tous, musiciens sans les racines, avec dans le sang la sève improvisée,
jour entrouvert en blouse, Kalajagahira. Nous avons recréé la liberté dans les violons du marronnage et la partition des tambours, la liberté et l'harmonie, clé musicale échappée au trousseau, bricolage de rythmes hérités de l'avenir. Comme tout le monde, j'avais prévu d'être mortel, mais la sève du poème a consumé ma feuille de route. À tous d'être venus assister à ce beau récital de poésie. J'aimerais remercier tous les spectateurs, mais aussi tous les participants, les musiciennes en premier lieu, du groupe Sol. Je vous encourage tous à aller voir ce qu'elles font. Je vous encourage d'ailleurs à aller voir leur page Instagram, Sol, vous le trouverez facilement pour voir toutes les musiques qu'elles produisent. Je veux remercier tous les récitants, Evan, Roméo, Emmanuel et Sophie. Je remercie les équipes du club qui nous ont accueillis par la personne de M. Saubion. Je remercie M. Lazébrin, l'Académie des Jeux Floraux, Mme Dubio, le département de musique, tous les professeurs du département d'Occitan. Je remercie Mme Girardin, ma directrice de mémoire, et si j'oublie des personnes, elles ne maintiennent pas à rigueur. En tout cas, merci à vous tous. Je vois que tout le monde n'a pas forcément pris un livret. Je vous invite à en prendre un. Vous retrouverez la distribution. Vous pourrez retrouver aussi les différents actes qu'on a essayé de mener à bien. Il y a une partie d'ailleurs Dessine-moi un poème pour ceux qui ont envie de se mettre à l'écriture d'un poème après ce récital.
à libérer un poème en partant. Ce sont des poèmes célébrés par l'Académie des Jeux Floraux, soit écrits par des maîtresses jeux, soit récompensés, que vous pouvez délivrer, en prendre un, plusieurs, en offrir, les lire. Et enfin, si vous pouvez passer à la dernière diapositive. Si vous avez vraiment aimé ce récital, vous pouvez venir le revoir. Ce sera le 3 mai à l'occasion des Jeux Floraux, de la Fête des Fleurs, en salle Clément Cisor à 16h. Voilà, je vous encourage tous à venir nombreux. Il sera peaufiné d'ici là et ce sera sûr, sera d'autant plus épanouissant. Merci à tous.